Сӗт сутса тупӑш илме май пуррине кура мӑйракаллӑ шултра выльӑх йышне ҫулран-ҫул ӳстерсе пыраҫҫӗ Тӑвай районӗнчи Вӑта ялӗнчи Козловсем. Кӑҫал кил хуҫи фермер хуҫалӑхне йӗркелесе янӑ. Нумаях пулмасть вӑл Агростартап патшалӑх программипе грант тивӗҫнӗ. Ҫакӑ самай ал-ура ҫавӑрса яма пулӑшнӑ. Тахҫанах пысӑк хуҫалӑх йӗркелесси пирки ӗмӗтленнине пӗлтерчӗ Владимир Козлов. Салтакран таврӑнсан чылай ҫул Ҫурҫӗре ӗҫлеме ҫӳренӗ. Ҫав вӑхӑтра ҫемье ҫавӑрнӑ, кил-ҫурт хӑпартнӑ. Пӗлтӗр вӑл ҫара хирте ферма тума тытӑннӑ. Банкран кивҫен илес мар тесе ҫакна валли ятарласа укҫа пухнӑ. Ӗҫлеме меллӗ, электричество перекетлекен ферма пулать кунта. Тӑррине ҫутӑ витӗр яракан пластикпе витнӗ. Ферма тунӑччӗ, ҫакна пӑхса хутӑмӑр ӗнтӗ. Ҫутӑ кӗмеллисем сывлӑш уҫӑлса ҫӳретӗр тесе. Пӗтӗм ӗҫе механизацилесшӗн, ал ӗҫӗ сахалрах пулать тесе калас пуль ӗнтӗ. Владимир кӑҫал фермер ӗҫне йӗркелеме шутланӑ. Ҫак тапхӑрта ҫӗнӗ техника туянма май килнӗ ун. Кӑҫал Владимир Козлов Агростартап патшалӑх программине хутшӑнса 2 миллион ытла тенкӗлӗх грант тивӗҫнӗ. Пӗр миллион ҫурӑ тенкине усӑ курнӑ ӗнтӗ. Унпа ҫӗнӗ трактор тата ятарлӑ тиемелли хатӗр туяннӑ. Трактор пурри фермерӑн пурнӑҫне самай ҫӑмӑллатнӑ. Грант укҫипе туллин усӑ курман-ха. Ӗмӗт-тӗллевӗсем пысӑк ун. Вунӑ пуҫ пушмак пӑрусем пӑрламаллисем туянтӑмӑр. Ну, малашлӑхе ферма валли оборудованисем илесшӗн. Сӗт сивӗтмелли, ҫавӑн пекех навоз тислӗк тасатмалли оборудовани илесшӗн. Ҫавӑн пек, мӗнле калас, шухӑшсем пысӑк. Вӑй-халат пулсан малалла та ӗҫлесе аталанса пырас кӑмӑлсем пур темелле. Пӑрусемсӗр пуҫне Владимир Козловӑн 15 ӗне. Вӗсем ирӗкре аякра мар ҫӳреҫҫӗ. Сӑмах май, фермера электрокӗтӳҫ пулӑшать. Мӑйракаллӑ шултра выльӑха ытти ҫул вӑл килти витере хӗл каҫарнӑ. Кӑҫал юр ҫӑвиччен ҫӗнӗ фермӑна куҫарма палӑртать. Ӗне усрани усӑллӑ, тет фермер. Чӗр тавар сутса кашни кун кӗсьене укҫа кӗрет. Паянхи куна пӗр ӗнерен 20 ытла литр сӗт сӑваҫҫӗ. Ӗнесене сӑваппӑр ӗнтӗ мӗнсемпе, механизаципе, механизмсемпе. Ҫавӑнпа ҫӑмӑллӑхсем пур. Хам сӑватӑп, мӑшӑр пулӑшать. Ҫуралса ӳснӗ килте пурӑннинчен ырри ҫуккӑ вӑл. Тӑван ял аталансассӑн ҫамрӑксем вӗт хулана тухса каяҫҫӗ халь. Хам та ҫамрӑк чухне шухӑшсем пулнӑ та, ну, тӑван ял ҫӗнтерчӗ темелле. Тӑван ял аталаннишӗн тӑрӑшатпӑр. Ҫамрӑксем валли ӗҫ вырӑнӗсем пулсассӑн питӗ кӑмӑллӑ. Агростартап программӑпа килӗшӳллӗн Владимирӑн икӗ ҫынна ӗҫе илмелле. Хӑйне пулӑшакансене тупнӑ ӗнтӗ вӑл. Кӑҫал фермер 30 ытла гектар ҫинче урпа тата тулӑ туса илнӗ. Выльӑхсене хӗл каҫарма утӑ-улӑм ҫителӗклӗ хатӗрленӗ хуҫалӑхра. Ҫӗр лаптӑкне фермер малашне те ӳстерес тӗллевлӗ. Тӗмер ял поселенинче тӑватӑ ял кӗрет. Унта пирӗн сухалакан ҫӗрсем 4465 гектар. Ӑна сакӑр фермер ҫанта сухаласа ҫав ҫӗрсе усӑ кураҫҫӗ. Вӗсенчен пӗри Владимир Владимирович Козлов. Ну, планпа пӑхнӑ тӑрӑх унта пирӗн пушӑ вырӑнсем пур, конечно, ҫырмарах, ҫырмаллӑ вырӑнсенче. Вот ҫавсенчен тепӗр ун, тепӗр пӑхрӑмӑр эпир, тепӗр вунӑ гектар где-то тупма пулать ун валли ҫӗр. Ҫак вырӑнта пысӑк хуҫалӑх чӑмӑртасшӑн Владимир Козлов. Вӑл хӑйӗн тӗллевне пурнӑҫа кӗртесси иккӗлентермест. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алена Артемкина, Екатерина Янгалакова.